What's up everybody, ¿cómo están mis amigos? Ya estamos aquí una vez más. No habíamos salido por mucho tiempo. Primera vez que vamos a salir aquí en el canal después de casi, no sé, un mes. Porque estamos reservando un poquito de plata, estamos ahorrando un poquito de plata porque se vienen buenos proyectos. Y sí amigos, les estaba comentando de que vamos a hacer mercadería de parte del canal. Quiero comenzar a hacer tazas, vasos, de lo que ustedes quieran. Eso sería una parte, una ayudadita más para el canal. De esa manera podíamos seguir invirtiendo un poquito más en lo que es cámaras, en lo que vamos a estar arreglando también un poquito más el pop-up camper. Ahí ustedes ya lo van a ver pronto cómo está quedando. La verdad que está quedando muy bien. Poco a poco vamos a ir subiendo esos videos, ya que llevan mucha edición y llevan mucho tiempo a la hora de estarlos creando. Así es mis amigos, el día de hoy el plan es que vamos a ir a un lugar que la vez pasada, por cierto, nos habían cerrado. Entonces hoy es día lunes, entonces hoy está abierto y creo que no hay mucha gente por ahí. Entonces vamos a intentar una vez más ir a ese lugar a nadar con todos nosotros. Vamos todos aquí, vamos la familia completa. Vamos a empezar a comprar algo de comida y no se diga más. Disfruten de este nuevo video, de esta nueva aventura. Nos vemos dentro de un rato. Bye bye. Y bueno amigos, siempre que vamos a ir para este lugar algo suele pasar. Ahorita empezó a llover, pero nos venimos aquí a la pupusería Vanessa. Vamos a ver qué tal está. Aquí venden muy buenas pupusas y carne asada. Me gusta la carne asada de aquí, está muy rica. Entonces, bueno, yo pedí una carne asada. Chito pidió unos tacos. Tacos de lengua. Tacos de lengua, yo pido pupusas y la Jacqueline pidió una carne asada. Así que vamos a probar qué tal está. Siempre aquí, siempre me deja un buen sabor de boca esta carne asada. ¿Quieren ver de qué lugar le hablo? Miren. Esta es la pupusería Vanessa. Está ubicada justo aquí en la ciudad de Laurel, cerquita de donde está una liquor store que está por allá. Aquí está la pupusería de este lado. La verdad que venden muy buenas chidoskis pupusas. Muy buenas, la verdad. Se las recomiendo, vénganse un día a la pupusería Vanessa. Díganle que vienen de parte de Colmi y Jorge. Tal vez les hacen descuento. A ver, les cuento cómo estuvo la situación. Fuimos a comer y después de comer nos dimos cuenta que era muy tarde. Entonces dije, mejor decidimos ir a un río, que yo me acuerdo que había venido la vez pasada a ese río y el río estaba bonito. Pues está como lluvioso y nos aventamos en el bosque. Y estas imágenes son las que hicimos. La verdad no fuimos al lugar donde quería ir porque por segunda ocasión no pudimos ir. Porque en ese lugar cierran temprano. Entonces por gusto íbamos a ir a pagar $20 si en realidad iban a cerrar temprano. Entonces mejor decidí venir aquí en este bosque que está detrás de mí. Entonces, y ahorita ya salimos de ahí, pero lo que ustedes van a ver ahorita fue la aventura que nos echamos caminando de ahí para adentro y de regreso, porque el río está muy sucio y nos quisimos meter. Así de que vamos de regreso para la casa a ver cómo termina este día de aventura. An ocean, a cave, a dream that no one could save, a shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences, yeah. I thought we were more alike than unlike. Months of rain and chest pain. What's the plan? Heavy breathing, stay insane. Grab my hand. Everything is great inside this narrow maze. We speak but oh nothing.
Esta es mi mejor respuesta. Sí, igual que le iba a pedir. ¿Vamos, hija? Vamos. Ya. Anda los zancudos. Rain and chest pain. Pareciera que fuera el mismo día, pero en realidad ya estamos en el día siguiente. Pues resulta que hoy es un acontecimiento bastante importante. Hoy es el día de cumpleaños de la Allison, así de que muchos de ustedes la conocen, es mi hija más pequeña. Hoy es su cumpleaños, nació el día de hoy, un 25. Así es de que ahorita lo que vamos a hacer, el plan es de que vamos a ir un ratito a Walmart. Le quiero ir a comprar su regalito. Más tarde me voy a reunir con mi hermano y con un amigo. Vamos a ir a comer a un restaurante que está por aquí cerca, porque como ustedes saben, ahorita por cuestiones del virus que anda rondando, es un poco complicado salir a la calle, ¿me entienden? No hay que salir uno mucho, pero la verdad es de que mejor decidimos ir a ese restaurante, ya que tiene mesas al aire libre y todo eso, entonces un poquito más es un poquito más saludable, ¿me entienden? Ir a comer a un restaurante. Así que espero que les esté gustando esta aventura un poco rara, diferente, porque en realidad quedamos de ir al río, fuimos, pero el agua estaba muy sucia. Después quedamos de ir a otro lugar, pero era demasiado tarde y pues se ha cancelado esos últimos 2 viajes que han habido. Pero bueno, es un vlog más sencillo, un vlog más casero, un vlog más familiar. Espero que les guste y nos vemos dentro de un ratito. Bye bye. ¿Dónde vas? ¿Qué vas a comprar? She's leaving the patch for him. Mira todas las veces. ¿Qué compró la niña? Una bicicleta y un pato. Hola. ¿Qué compraste, hija? ¿Qué tenés ahí? ¿Qué es eso? Ah, mira, un pollito. Y así es, amigos, ya andamos aquí en Walmart. Yo creo que ya encontramos el regalo perfecto para la niña. Ese fue el que a ella le gustó, entonces ese creo que le vamos a comprar. Es un triciclo color rosadito. Vamos a ver qué tal. Yo creo que sí le gusta porque dejé que ella lo escogiera. Así es de que así es. Andamos en un día casual de familia, aquí pasándola muy bien. Después de eso, como ustedes ya saben, vamos a ir a comer a un lugar famoso aquí en Nueva York. Se llama Chidos, restaurante Chidos, porque todo está bien chido. Nos vemos dentro de un ratito. ¿Vas a decir, Pitufo? Ah, pues ya terminamos las compras, amigos. Ya terminamos las compras. Chito compró el equivalente a $4,000. Como siempre. ¿Por qué compraste tanto? A mí me dicen... El mi rey. El mi rey, sí. El mi rey, ahí estamos un mi rey aquí. Miren el carro que se carga, miren. Es el carro. A 12 años. Y miren el carro que se carga. Ahorita solo vamos allá por otro carro, pero nada más. Sí, ¿no? Para mientras va. Sí, ahorita vamos a ir a traer mi Tesla. Después nos vamos a ir a los Chidos, ¿no? Ajá. Yo aquí ando con mi Whatever. Sí, yo soy el guardaespaldas. Me ha contratado para que le cuide la espalda. Todo esto de ser un youtuber solo es un... ¿cómo? Un hobby. Sí, es un hobby. 1, 2, 3. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay! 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 Venga,
Ni te mira para adelante, mira tu camino. Coming in quick, a little low in time. Gonna catch you just right, pull you up to outer space. Wasn't that a good day? Red guitar, purple haze, stick glove and the ball was all you needed. How you did? Sing me back, mama, sing me back. Just have to give it all. Y bueno, mis amigos, este es el primer día de la limpieza de nuestra pop-up camper. Así es, no he subido este video porque sinceramente no he tenido mucho tiempo para editarlo. Pero ahorita ya que ustedes lo están viendo, ahí está la niña chiquitilla. Oh no, ¿qué pasó, mi amor? Oh, ya viste, mira, mira. Así es, mis amigos, el primer día de la limpieza del camper. La verdad que he dado muchas vueltas porque necesito colocarle unas llantas, pero las llantas no me las venden si no se las quito a la camper. Entonces necesito quitárselas primero, llevarlas al lugar para que me den la indicada, porque ya me dieron unas y no le quedaron. Entonces ahorita tengo que, mejor vamos a limpiarla bien, vamos a arreglarla bien. Ya cuando esté lista voy a llevar toda la camper al lugar para que le coloquen las nuevas llantas y los nuevos aros que le vamos a colocar. Así de que básicamente lo que van a ver ustedes ahorita es mucho trabajo, mucha limpieza. La vamos a poner al día para poder sacarla. Ahorita en septiembre tenemos los fines de semana de descanso y vamos a sacarla, vamos a ir a estrenarla. Así de que no se pueden perder este video porque la vamos a pasar súper bien. Una limpieza general de nuestra pop-up camper. Vénganse conmigo y disfruten. Y bueno, amigos, el único problema que tiene esta en el techo es esta rajadura que ustedes ven acá. Se ve que ya la repararon antes, pero con el tiempo creo que se ha despegado. Le pusieron como una masilla y creo que ya se agrietó. Entonces lo que voy a hacer ahorita es que voy a quitarle la viejo y voy a agregarle nuevo pegamento del que tengo allá adelante en esa bolsa. Voy a limpiarle bien este espacio, le vamos a agregar aquí para repararlo, pero está muy pero muy caliente. Vamos a ver cómo nos va. Mucho mejor el remiendo que tiene, miren, aquí ya ahorita se ve bastante limpio y solamente con una pequeña lavadita que le hicimos ya vean la diferencia. Es así de sucio está, así va a quedar o tal vez más blanca que esta. Vamos a ver qué tal.
amigos, así es como va quedando. Miren, ya hicimos la primera limpieza. Todavía nos hace falta lo que es la parte de abajo. Ya la parte de arriba ya está, la parte de allá también. Lamentablemente aquí donde tenemos el camper no hay agua, entonces nos quedamos sin agua. Pero ya se va viendo la diferencia como estaba antes. Ustedes vieron un poco del proceso de la limpieza, cómo fue que lo hicimos, ¿verdad? Todavía tengo que arreglar esto, pero no traje lija, entonces necesito una lija para limpiar eso y así colocarle la nueva masilla o el nuevo pegamento. Pero pues ahí pueden ver que ya se está viendo la diferencia. Y ahorita ya se empieza a ver como un campercito. Ahí estamos, esta sería la parte de atrás. Lo bueno es que las luces funcionan, entonces eso sí hay que decirlo. Ese detalle está bastante bueno, ahí lo pueden ver. Mañana vamos a seguir limpiando el costado, vamos a limpiar este y vamos a limpiar el del otro lado también, y después vamos a elevarlo y vamos a empezar a limpiar lo que sería la parte de adentro. Pero quiero terminar en la parte de afuera primero antes de comenzar la parte de adentro. Así es de que con esto vamos a terminar este video. Fue un video medio de locura porque en realidad terminamos donde supuestamente no íbamos a comenzar ni íbamos a terminar. Así es de que así es como estuvo el día de hoy. Y bueno, mis amigos, así es como terminó este video. Una completa locura, una completa locura. La verdad es de que comenzó con una cosa y terminó con otra completamente diferente. Pero mañana vamos a seguirle continuando limpiando el camper. Van a ir viendo ustedes el progreso de cómo es que lo vamos dejando. Espero que les guste porque sinceramente a mí me va a gustar. Es un proyecto que lo estamos haciendo, como pueden ver, en familia. Estamos todos involucrados y eso es lo más bonito, involucrar a la familia para ser parte de esos momentos que no se le van a olvidar a uno. One life, porque uno solamente tiene una vida. Y esa única vida que uno tiene hay que disfrutarla al máximo. Así es de que los exhorto, los impulso a todos ustedes a que hagan un proyecto en familia, a que involucren a sus hijos, a que involucren a toda su familia en un proyecto sanamente. Porque la verdad es que, como les dije anteriormente, los proyectos más importantes son los que uno hace con su papá, con sus abuelos, con sus abuelas, con su familia en general. Yo me acuerdo perfectamente cuando mi abuelito me va de pesca y es por eso que me gusta incentivar a mi hijo a estar siempre cerca de mí, a mi hija siempre estar ahí cerca de mí, ayudándome en lo que sea que yo esté haciendo. Así que los exhorto a ustedes también con este video a que salgan y creen un proyecto, una casita de perro, un columpio, le llaman en mi país, un playground, le llaman aquí en Estados Unidos, un área para que los niños jueguen, una casita en el árbol, lo que sea, pero que los involucre a todos, porque la verdad que lo único que uno se lleva toda su vida es el recuerdo. Las cosas pueden pasar, lo material pasa, pero el recuerdo siempre queda. Nos vemos en el siguiente video. Bye bye.